Helo a chroeso I hefyd y podlediad am siaradwyr Cymraeg newydd gyda fi, Richard Nosworthy. Yn y pennod yma, dyn ni'n clywed stori un o'r enwau mawr yn y byd dysgu Cymraeg, y Doctor Cymraeg. I enw go iawn ydy Stephen Rule. Athro Cymraeg ydy mae e'n dod o ardal Wrecsam, ac erbyn hyn mae dros 100,000 o ddilynwyr gyda fe ar y cyfryngau cymdeithasol. Ond sut wnaeth Stephen ei hun ddysgu Cymraeg? Nôl yn 2021, nes I recordio sgwrs gyda fe am hyn. Ar un adeg, doedd e ddim yn ddigon hyderus I siarad iaith tu fas i'r ysgol. Felly byddwn ni'n darganfod sut mae e wedi magu cymaint o hyder. Nawr, cyn I ni ddechrau, noddwr y podlediad yma ydy fi. Pan dwi ddim yn neud y pod yma, dwi'n helpu pobl I gyfathrebu yn well. Mae hi mor bwysig bod achosion da yn cael ei clywed. Felly dwi'n cynnig hyfforddiant cyfryngau, hyfforddiant ysgrifennu copi a chyngor strategol. Dwi'n gweithio gydag elusennau a'r sector cyhoeddus yng Nghymru. Os hoffech chi gymorth I gyfathrebu yn fwy effeithiol, ewch I fy ngwefan I www.richardnosworthy.cymru am fwy o wybodaeth. Nawr, dyma fy sgwrs gyda Doctor Cymraeg, a nathon ni ddechrau gan siarad am I blentyndod. O'n i'n galw fatha taid fi yn taid, fel oedd pawb arall yn neud, ond yn siarad Saesneg o ddydd I ddydd, ond o'n i'n just meddwl bod taid yn air Saesneg, you know? So yeah, oedd y Gymraeg o gwmpas, ond oedd neb yn siarad o, deud y gwir. Ond o'n i'n lwcus iawn yn yr ysgol gynradd, yn y bwyslais mawr ar y Gymraeg. Oedd hi'n neud lot mwy o wersi, fel nes I ffeindio allan wedyn pan nes I fynd i'r ysgol uwchradd, bod neud lot fwy o Gymraeg yn yr ysgol gynradd na lot o ysgolion cynradd eraill. So, ond yna rhywbeth wedi sticio fo fi fel petai pan o'n i'n yr ysgol gynradd. So dwi'n meddwl dyna lle ddath y cariad tuag at yr iaith, swn i'n deud, ie. So, fe est ti ysgol Saesneg do, ond wneud Cymraeg fel ail iaith felly? Yeah, fel nes I ddeud, oedd ddim yn, it wasn't sold as ail iaith pan oedden ni yn yr ysgol gynradd, oedd just yn neud bach y Gymraeg o, weithiau, neu just taflu fel mewn pryd bynnag, ond pan nes I ysgol uwchradd, dyna lle nes I Cymraeg ail iaith fel dyn ni'n nabod o heddiw, a ymlaen at wneud tygau ail iaith a lefel A wedyn, ie. Wyt ti'n cofio pam nes ti ddewis dysgu'r Gymraeg yn yr ysgol? Ti'n be, yn blwyddyn 7 o'n I wir ddim yn licio'r iaith. Ddim byd o ran yr iaith I hun, o'n I just meddwl ar y pryd, mae gen I air am chair pam dwi angen un arall, gen I air am fatha house pam dwi angen un arall. O'n I ddim yn cysau ar iaith, ond o'n I ddim yn gweld y pwynt fel o'n i'n gweld o wedyn. Dwi'n meddwl blwyddyn 8 oedd o, a just un athrawes yn deud fi, dych chi'n neud yn dda iawn yn y cwrs yma, mae Cymraeg yn datblygu'n dda iawn gen ti. A o'n i'n meddwl, waw, mae rhywun wedi gweld, bod o'n i'n trio ym mhob pwnc yn yr ysgol, ond just I glywed hynna gyn athro neu athrawes, oedd hwnna'n, nath hwnna helpu fi lot fawr, a dyna dwi'n trio wneud wrth fy ngwaith bob dydd rwan. Dwi'n meddwl bod motivation yn rhywbeth enfawr pan ydych chi sôn am, yn enwedig pan ydych chi sôn am dysgu ieithoedd. Hwnna nath just rhywun yn dangos bach o obaith a ffydd yno fi, dwi'n meddwl, dyna oedd o, ie. Ers blwyddyn 8, o'n i just meddwl, dyma beth dwi eisiau gwneud. Swn i'n caru bod yn rhugl yn y Gymraeg, a pan o'n i'n gwneud lefel A, o'n i just meddwl, swn i'n probably gallu siarad rwan. Probably siarad Cymraeg efo bach o hyder,
swn i'n probably gallu wneud hyn, ond o'n i eisiau bod yn berffaith, os o'n i eisiau dysgu'r iaith ma, o'n i eisiau wneud o'n, iawn. So eisiau brifysgol yn Aberystwyth, oedd yna un arall yn y grŵp oedd gynnon ni yn y brifysgol, oedd i dod o'r un dosbarth lefel A yn yr un ysgol a fi hefyd, a wedyn nath un ddod ar ôl ni y flwyddyn wedyn hefyd, so yn y tri o'n ni o'r ysgol, nath wneud Cymraeg o fewn 2 flynedd, oedd yn anhygoel, really. Felly, pryd ddechreuais ti defnyddio'r Gymraeg tu allan i'r dosbarth? Yn y prifysgol? Mae'n gwestiwn da, actually. Ti'n meddwl, swn i'n meddwl allan amser tygau neu lefel A, ond dim efo pobl. O'n i'n ffeindio, mae hwn yn mynd i swnio'n weird iawn rwan, ond yr unig bobl oedd gen i, unig berson oedd gen i siarad Cymraeg efo, oedd fi fy hun. A o'n i'n mae'n definitely swnio'n weird rwan, ond o'n i'n commentatio ar fy mywyd i yn fy mhen. O'n i'n deud pethau fel, dwi'n cerdded i fyny grisiau, a dwi eisiau bwyd, a o'n i'n siarad efo fi fy hun. A honestly, oedd hwnna dwi'n meddwl, di helpu lot fawr. Pan o'n i ar y cyfrifiadur, o'n i'n enwi ffolderi ar y laptop neu ar y cyfrifiadur, beth bynnag, efo enwau Cymraeg, o'n i'n ail-enwi recycle bin i bin algylchu, just i gael yr ymarfer, a just i ddefnyddio iaith gymaint ag o'n i'n gallu. So, probably, amser prifysgol oedd yr amser pan nes i deimlo'n hyderus i ddeud, dwi angen siarad efo pobl rwan, I'm gonna lose my mind. A dyna oedd yr amser, a ges i job yn yr ail flwyddyn yn Aberystwyth, mewn fatha siop fach, the hardware store bach, a oedd hwnna yn baptism of fire wir. A o'n i mor ddiolchgar ges i'r chance i wneud hynna, cos heb hwnna, swn i ddim yn meddwl bysa Cymraeg fi cystal ag ydi o rwan, really. So probably amser brifysgol, swn i'n deud, nes i cael y hyder i ddeud, dwi'n fed up o fod yn nerfus ac ofnus o siarad Cymraeg, dwi'n just mynd i wneud o, a nes i. Da iawn wir. Felly mewn siop, gweithio mewn siop yn Aberystwyth yn siarad gyda chwsmeriaid yn Gymraeg, felly oedd wedi wneud y gwahaniaeth? Bendant, H&A Ellis oedd yn Aberystwyth, mae wedi cau erbyn hyn, ond dwi dal mewn cysylltiad efo'r hen perchenog na. Ann oedd hi'n absolutely ffantastig efo fi, a hi nath i ryw raddau ddysgu'r Gymraeg i fi. A wedyn o'n i'n lot o bobl oedd dod mewn oedd ffermwyr. So o'n i ddim yn meddwl bod nhw'n siarad Cymraeg efo fi weithiau, i fod yn deg. Mae gen i lot o ffermwyr sy'n ffrindio fi rwan, a dwi dal yn meddwl bod Cymraeg nhw yn wahanol, nawn i ddeud. Ond just iddyn nhw, just trio gweithio allan beth oedden nhw'n ddeud, a wedyn trio ymateb, a oedden nhw mor neis pan o'n i methu dall, sorry, neud i ddeud yna'n Saesneg, please, neu beth bynnag. A dwi'n just cofio dros y 2 flynedd o'n i'n gweithio yna, dwi'n cofio just teimlo'n llai nerfus bob tro, a dwi'n cofio, tro cyntaf o'n i'n cael sgwrs efo pobl yn Gymraeg, o'n i'n neud fatha dawns ar ôl neud, oh my god, dwi'n siarad Cymraeg efo rhywun, ond pan ti'n gweithio mewn siop, ti'n methu neud y victory dance bach ma, cos mae rhywun arall yn aros i gael ei syrfio, So ti'n gorau bod yn, diolch yn fawr, hwyl fawr, a wedyn person nesa, Cymraeg, croeso, sut allai helpu a bob dim. So ti ddim yn cael yr amser na i fod yn falch o dy hun mewn ffordd, ti just I'm in it now, ti just gorau neud o. Da iawn wir, a dysgu'r acen, a dysgu tafodiaeth Ceredigion. Yes, mae'n acen unigryw iawn. Oedd yna amseroedd lle fyswn yn dweud allan ac efo, a wedyn bys yna fe a llaeth, a yna'n gymysgedd anhygoel o acen. Oedd yn anhygoel,
A dwi'n meddwl bod hynna wedi helpu fi mewn ffordd. O'n i'n just meddwl yn yr ysgol bod, dydy gyda ddim yn bodoli, it's just efo, fo, dim fe. A ti ddim yn twtio arno fo weithiau, ond yn Aberystwyth, bydd na ddim cuddio o'r ffaith bod y bendant tafodieithoedd gwahanol ar draws Gymru, de. Yn sicr. Yn amlwg iawn, mae gen ti ddiddordeb mewn ieithoedd yn gyffredinol, gan bod ti wedi dysgu ieithoedd Celtaidd yn y prifysgol. Felly pa ieithoedd eraill ddysgus ti yn y prifysgol? Pa gofyn i fi siarad dim am rwan. Nes i ddewis wneud Gwyddeleg a Llydaweg yn y brifysgol, a wedyn oedd na ffrind sy'n dal yn ffrind i fi, James, oedd o'n astudio tuag at PhD pan roeddwn ni yn y drydedd flwyddyn, ac oedd o'n wneud Gaeleg yr Alban hefyd, a oedd o ddim eisiau bod ar ei ben ei hun yn y dosbarth, so nath tua 5 ohonyn ni joinio fo jyst i ddysgu Gaeleg yr Alban hefyd. So ges i flas o'r tair iaith yna, i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg, oedd yn anodd ar y dechrau, so oedden nhw'n deud pethau fel, oedden nhw'n me a zo yn Llydaweg, it's mine, I own it. A wedyn oedden nhw'n deud, wel, yn Gymraeg, dyna VCBA. Ar y pryd, be di VCBA? O'n i byth wedi clywed y term yna blaen. So oedden nhw'n deud rhywbeth yn Llydaweg neu Gymraeg, a ni ddim yn dall be oedd o yn Saesneg. So oedd o'n ddiddorol weithiau i wneud hynna trwy gyfrwng yn Gymraeg, ond bendant wedi helpu fy Ngymraeg i, really, i feddwl amdano fo, i ddysgu iaith newydd trwy gyfrwng iaith. Doeddwn ni ddim cweit yn rhugl yn efo ar y pryd, o'n i'n dysgu 2 iaith ar yr un pryd, ond o'n i'n clingio wedyn ar y Gymraeg, o'n i yn gwybod, a oedd hwnna'n sort of cryfhau fy Ngymraeg i ar y pryd, os dyna'n neud sens. Achos bod fi'n sort of dibynnu ar y Gymraeg i ddysgu'r iaith newydd mae Gwyddeleg, Llydaweg, Gaeleg, beth bynnag. I fel nes i ddeud, roedd o'n cryfhau y Gymraeg oedd gen i. So, mae bendant wedi helpu, ond dwi dal efo diddordeb mawr mewn dysgu ieithoedd. Dwi wedi dysgu bach o Gerniweg a Manaweg erbyn hyn, a yn trio siarad bach o Wyddeleg efo'r babi newydd sydd gennym ni. So, maen nhw'n dal yn rhan mawr o fy mywyd. Ond roedd o'n brofiad diddorol ar y dechrau, siwr. Wel, mae'n swnio'n hynod o ddiddorol. Byddwn ni wrth fy modd i ddysgu'r ieithoedd yna rhyw ddydd. Ond y Gymraeg nath sticio felly yn bennaf. Felly, be digwyddodd ar ôl graddio? Est ti ymlaen i ddysgu pobl eraill? Do. Pob tro dwi'n siarad am hyn efo bobl, mae'n hyfryd iawn bod chi wedi gwneud hyn efo fi a dod ar y podcast yma, just yn podlediad, dylswn i ddeud, yn gofyn amdan hyn. Ond pob tro dwi'n deud, dwi'n teimlo mor cheesy a mor cliché, ond o'n i wir yn teimlo ar ôl dysgu Cymraeg, o'n i'n meddwl, I kind of want to give something back. Fel sy'n dweud, mae'n swnio'n cheesy iawn, ond o'n i'n meddwl, o'n i'n mwynhau y Gymraeg yn yr ysgol, a oedd lot o ffrindiau fi ddim. A o'n i'n meddwl, wel, efallai, so ni'n gallu newid hwnna efo pobl ifanc. So ni'n gallu neud o'n hwyl, gallu dangos bod na bwynt i'r iaith. Ac a dyna oedd, dwi'n siŵr beth ydy philosophy yn Gymraeg, ond dyna beth philosophy fi, just i trio ddangos i blant bod na hwyl i gael y iaith. So ar ôl y brifysgol, nes i wneud tar Gymraeg i fod yn Athro Cymraeg. Ers yna, dwi wedi bod yn athro ers 10 mlynedd ac yn dal i fwynhau ac yn caru dysgu'r plant yma. Dwi'n mor ddiolchgar a dwi'n lwcus iawn, dwi'n gwybod hynna. A llynedd, fe nes ti gyhoeddi llyfr am ddysgu Cymraeg hefyd? Do. Nath hwnna ddechrau fel just rhywbeth i fi fy hun. Wel, i deud y gwir, nath o ddechrau fel oedd hen athrawes fi yn yr ysgol uwchradd, oedd yn dysgu lefel A i fi. Oedd hi'n rhan o Ferched y Wawr yma, Women's Institute yn Sychdyn, yn Sir y Fflint. A oedd maen nhw'n cael gwesteion i siarad am
beth bynnag, really, ar dydd Dewi, cwpl o flynyddoedd yn ôl. Nath i ofyn I fi wneud fatha speech bach. Dwi'n cofio be nes I sgwennu ar gyfer yr araith ma, y speech bach ma. O'n i'n meddwl, ella bysa pobl eraill eisiau clywed hwn I ddangos iddyn nhw, bod dysgu Cymraeg yn bosibl. Mae pobl yn gallu wneud o. Dwi ddim yn reit glyfar o gwbl, ond dwi wedi dysgu Cymraeg. Os dwi'n gallu wneud o, gall rhywun wneud o. A just ar ôl wneud hwnna efo'r Merched y Wawr, nes I just adio at yr araith ma, just adio mwy, mwy o straeon, mwy o hanes yr iaith, mwy o bob dim o'n i'n meddwl bysa pobl sy'n eisiau dysgu Cymraeg eisiau darllen. Ac nath o droi yn 50,000 eiriau, a meddwl, blinkin' heck, lle mae hwn wedi dod o? A ni'n meddwl, do you know what, pam lai, os dwi ddim yn gwerthu un, dim problem, ond oedd o'n just rhywbeth I fi ar y dechrau, a meddwl, do you know what, nawn ni drio. A mae lot o bobl wedi prynu o, a mae lot o bobl wedi darllen o, ac yn siarad efo fi a dweud, oh, waw, nes I fwynhau y llyfr, a diolch yn fawr iawn, a mae'n deimlad anhygoel. Ti'n meddwl, dwi'n siŵr bod ti'n cael yr un peth efo podlediad, just pobl sy'n neud rhywbeth, just yn mor, beth yw'r gair, mor, dwi'n siŵr, beth yw'r gair? Mae di mynd, but mor syml mor syml and unselfish mewn ffordd a podlediad neu ysgrifennu cwpl o bethau neu tweetio dipyn bach am y Gymraeg. Mae pobl wir yn gwerthfawrogi o, a mae'n deimlad neis iawn I fod ar yr ochr yma o peth, ynddo? Ie. So enw'r llafur yw Welsh and I, ddylwn ni ddweud, sy'n ar gael ar-lein a mewn siopau llyfrau, siwr o fod? Ydy, ie, mae'r gael ar, yn anffodus, coff, ar Amazon ar hyn o bryd. Welsh and I, the ironic name. Welsh and me, dwi'n eitha siŵr dylai fo fod. Ond, so mae'r ar gael ar Amazon, ar Kindle ac yn y blaen, a mae yna ambell I siop sy'n neud o. Mae'n un yn yr Wyddgrug, y Bala, mae un yn Rhuthun wedi cael gen I, un yn Porthmadog. So, a dwi'n gweld siopa newydd bob tro, meddwl, dych chi eisiau gwerthu hwn I fi. So, mae yna ambell I siop, ond y lle haws, fel nes I ddweud, yn anffodus I gael ydy ar Amazon. So, diolch am y plug bach yna. Mae dal I werthu cwpl o copïau. So, I'll take that. A sut mae'r ymateb wedi bod i'r llyfr? Anhygoel. Wir. O'n I just meddwl bysa mam fi yn prynu fo, wedyn dad fi yn prynu o. A nath fy ngwraig darllen o, meddwl, mae'n dda, ond oedd y ddau yn ni yn meddwl, keep your feet on the ground. Dwi'n meddwl fydd o'n bestseller o gwbl, ond, just bit of word of mouth, a nes I tweetio cwpl o bethau amdano fo, a just pobl di deud, go on, na I gael copi, a wedyn pasio fo ymlaen I bobl, a wedyn pobl dwi ddim yn nabod yn tweetio fi dros y byd yn deud, dwi wedi darllen y llyfr, a dwi wedi dysgu lot, a rhoi lot o hyder I fi. A mae just pob tro, a mae hyn yn swnio'n mad hefyd, ond mae wir yn wir. Pob tro mae rhywun yn tweetio fi neu anfon neges ato fi am y llyfr, dwi heb fethu un, dwi'n screenshotio nhw a cadw nhw mewn ffail. Just honestly, mae'n swnio'n very weird, dwi'n gwybod, ond mae'n just neis iawn clywed bod pobl wedi gwerthfawrogio, mae pobl wedi mwynhau a dysgu dipyn bach. Oherwydd llyfr nes I sgwennu, honestly, it takes me aback bob tro, mae'n hyfryd. Mae yna gymuned dysgu Cymraeg hyfryd yn does, a mae hynny, mae llyfrau fel yna a'r sgyrsiau ni'n cael ar-lein yn rhan o hynny. A fe nes ti benderfynu hefyd ymestyn yr help rwy sy'n rhoi'r gymuned yna trwy'r cyfrif Twitter yma, y Doctor Cymraeg. Pam nes ti ddechrau wneud hynny? Mae hwnna wedi explode yn Gymraeg. Dyna be mae wedi wneud. Mae wedi ffrwydro. Ond just, dwi'n siŵr be oedd o, ni ar grŵp ar Facebook,
pobl sy'n dysgu Cymraeg, mae grŵp yn anhygoel, mae grŵp yn ffantastig. Be sy'n digwydd fel arfer mae rhywun yn gofyn cwestiwn, a mae tua 50 o bobl wedyn yn ymateb iddo fo yn dweud, well, this is how you say it, or no, this is how you do it in the south, or this is how you do it in the west, and no, but you need this mutation. A o'n i'n just meddwl, dwi ddim yn deud mod i'n gwrw Cymraeg o gwbl, nes i ennill radd yn y Gymraeg, ffantastig, dwi'n falch iawn o fy hun. Ond o'n i just yn meddwl bod pobl eisiau rhywle un lle jyst i ofyn cwestiwn. Dwi ddim yn gwybod bob ateb, ond fel arfer dwi'n gallu ateb cwestiynau, a wedyn just rhwng hynna i gyd, dwi'n tweetio am just pethau sy'n ddoniol am y Gymraeg, really, lluniau neu just tweets bach am be dwi'n neud, neu lluniau helpu efo gramadeg, neu unrhyw beth dwi'n neud, live sessions weithiau, live video sessions weithiau, just i cael laff efo Gymraeg, a dyna be oedd o. Fel arfer, dwi'n tweetio yn Saesneg, ond y pwynt oedd just i gael bobl ym mha bynnag iaith, just i siarad amdan y Gymraeg, i wneud y Gymraeg yn rhan o'i bywydau nhw, i ddangos ydyn nhw bod y Gymraeg yn gallu bod yn rhan o'i bywydau nhw, ella bod nhw ddim cweit yn rhugl eto. A dyna oedd y bwriad, ac dwi'n newydd checio, mae'r 4,500 o ddilynwyr ar hyn o bryd, wow. Mae'n sgerio fi weithiau. Mae gymaint o bobl yn ymateb efo syniadau ffantastig ac yn gofyn cwestiynau dwi ddim yn gallu ateb, a wedyn bydd rhywun arall yn gallu ateb, a dwi'n just ffeindio Twitter yn well na Facebook hefyd, cos os mae rhywun yn gofyn cwestiwn ar Facebook, mae'r ffrwd, mae'r stream, mae'r thread, y defyn yn gallu mynd ar goll weithiau. Ti'n meddwl, dwi'n siŵr nath rhywun ateb y cwestiwn o blaen, ond lle oedd yr ateb, ond efo Twitter ti'n gallu quotio'r y tweets mae pobl yn neud, a wedyn deud, dyma'r tweet, dyma'r ateb, be nesa. So, o'n i just meddwl bod y ffordd o'n i eisiau bobl ymdrin ar Gymraeg a gweld y Gymraeg a profi'r Gymraeg mewn ffordd. Twitter oedd y lle gorau i wneud o, a mae wedi bod yn anhygoel yr ymateb dwi wedi cael, a dwi wir yn mwynhau wneud o bob dydd, ie. Ie, dwi wedi gweld y cwestiynau a'r atebion yn weddol aml yn dod i fyny ar Twitter, ac yn amlwg mae yna lot o alw am y gwasanaeth yna. Oes unrhyw beth, dwi'n gofyn i bobl ar y podlediad yma beth yw'r peth anoddaf yn Gymraeg. Felly na i ofyn un cwestiwn i ti, a falle hefyd beth yw'r problem mwy o cyffredin mae pobl yn gofyn amdano fe. Mae'n gwestiwn da. Dwi'n yn siŵr, cos i fod yn deg, dros y flwyddyn dwi wedi bod yn neud o, prin iawn dwi'n cael pobl yn gofyn yr un math o gwestiynau. Am ryw reswm, maen nhw'n tueddu i fod yn gwestiynau gwahanol bob tro, ac efallai bod nhw'n chwilio trwy'r account ar Twitter, dyna oedd yr ateb, dyna oedd y cwestiwn roedden ni eisiau gofyn a bob dim. Ond, dwi ddim yn cael... Probably y cwestiwn dwi'n cael mwyaf ydy hwn yn, is this a northern thing or a southern thing? Y peth dwi'n ffeindio mwyaf ydy, fel arfer, dydy o ddim yn rhywbeth i wneud efo tafodieithoedd. Mae pobl yn dweud, beth ydy'r gwahaniaeth rhwng hyn a hyn, ydy o'n rhywbeth i wneud efo tafodiaeth? A dwi'n dweud, wel, na, mae hwn yn just yn ffordd ffurfiol, a mae hwn yn just fwy ar lafar. A dwi'n ffeindio, mae lot o bobl yn meddwl, rhoi'r bai ar dafodieithoedd, mae'n wrong i ddeud, dim dyna dio. Mae pobl yn, for want of a better word, maen nhw'n beio tafodieithoedd yn meddwl, os dwi ddim yn deall rhywbeth, it must be dialectual neu dialectal, beth bynnag ydy'r gair yn Saesneg, tafodieithol. So hwnna dwi'n gweld mwyaf, dwi'n meddwl. Ond na, maen nhw just tueddu, dwi'n tueddu i gweld pobl yn dweud, mae gen i cwestiwn wirion, mae gen i cwestiwn dwp, a dwi'n dweud, stopia, does dim cwestiwn yn dwp o gwbl. Roeddwn i'n gofyn yr un cwestiynau pan o'n i'n dysgu Cymraeg, a doedden ni ddim yn meddwl bod nhw'n dwp ar y pryd, so pam dylse rhywun meddwl bod nhw'n dwp rwan? Dwi just eisiau rhoi cyfle i bobl ddefnyddio'r Gymraeg, a dyna peth anoddaf amdano fo.
mae pobl yn, dwi'n clywed am lot o bobl sydd wedi gorffen y cwrs ar Duolingo, neu maen nhw wedi mynd trwy cwrs dysgu Cymraeg i oedolion neu rhywbeth. A mae Cymraeg nhw'n ffantastig ar ôl wneud o, ond y hyder i ddefnyddio fo ydy o. A dyna be oedd efo fi, a dyna beth ydy o. Unwaith ti'n mynd allan a dechrau siarad Cymraeg efo pobl, bod o'n scary, bod o'n, oh my God, what if I get something wrong? Dydy pobl ddim yn dy dream di fel yna. Unwaith ti'n mynd a siarad, hyd yn oed os ti'n siarad efo dy hun, and you're a mad person like I was, and still am, mae'n wir yn helpu i just siarad, a yn anffodus, dyna'r peth pwysica, ond hefyd y peth anodda. Pobl i siarad efo. Na gwneud. Yn union, haws dweud na wneud, yn union. A oes unrhyw cyngor, tips fydda ti'n rhoi i bobl sy'n dysgu Cymraeg, heblaw am y ffaith wrth gwrs bod rhaid defnyddio'r iaith cymaint a gallu di. Oes unrhyw beth arall dyle pobl wneud? Un peth ydy, ti'n clywed lot o bobl yn dweud, wel, grandewch ar Radio Cymru, gwylio S4C, a bod nhw'n helpu, swn i ddim yn poeni lot. Mae dysgu trwy'r trydydd person, sef gwrando ar pethau, yn lle bod yn rhan o sgwrs yn lot anoddach na cael y sgwrs ei hun. So beth yn trio dweud ydy, mae'n mwy o siawns gen ti i ddeall pobl pan ti'n dysgu Cymraeg sy'n siarad efo ti yn lle just eistedd yn y car yn meddwl, neidio mewn i sgwrs ar Radio Cymru, hanner ffordd, a ddim yn deall lot o'r iaith, a meddwl, oh, I can't do this. Do you know what? This is just, I didn't understand a word there. And just, mae dysgu trwy gwrando ar radio yn un o'r ffyrdd anodda o ddysgu iaith, dwi'n meddwl. Yr un peth efo teledu, ond so tips ydy, gwyliwch y deledu, ond rhowch subtitles ymlaen, a newch chi lincio pethau lot fwy trwy wneud hynna. Ac un peth arall dwi wedi ffeindio ydy, a mae'n swnio'n, dwi'n siŵr beth mae'n swnio'n, ond ysgrifennwch ddyddiadur. Hyd yn oed os mae'n, neu just un tweet, bob yn ail diwrnod, neu bob dydd, whatever, just gymaint a ti'n gallu, siaradwch, gwyliwch pethau efo subtitles, efo is-teitlau, a ysgrifennwch pethau, a just trio a pwysio dy hun, a cywirwch eich hun, a just wir yn defnyddiwch yr iaith gymaint a phosib. Dyna sy'n ni'n deud. A ffeindio ffyrdd i ffitio'r Gymraeg mewn i dy fywyd di, felly. Mae'n dibynnu, mae pob person yn wahanol. I fi, roedd gwrando ar ganeuon Cymraeg yn help mawr, achos rwy'n ni'n mwynhau music, ond wrth gwrs bydde rai pobl yn hoffi defnyddio'r Gymraeg mewn gêm o rygbi neu rhywbeth hollol gwahanol. Bendant. A dechrau ni'r sgwrs yma yn siarad am Sir y Fflint, ble ydych chi'n byw yn y gogledd Dwyrain, a nes ti ddweud bod chydig o Gymraeg o gwmpas pan oedd ti'n fach. Faint o'r Gymraeg sy'n o gwmpas yn dy fywyd di bob dydd erbyn hyn? Wel, ar wahân, dwi'n siarad Cymraeg yn y tŷ rwan, dwi'n ffodus iawn bod y wraig yn iaith gynta, a dwi'n siarad Cymraeg efo babi hefyd. A wedyn yn y gwaith, dwi'n defnyddio lot o Gymraeg efo'r athrawon sy'n siarad Cymraeg, a obviously lot o Gymraeg efo plant. A mae gen i lot o ffrindiau sy'n siarad Cymraeg hefyd. Tu allan i hwnna, mae hwnna'n fwy anodd. Dwi'n nabod cwbl o bobl mewn cwbl o siopau. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg efo. Cwbl o bobl dwi'n nabod sy'n dysgu Cymraeg, a dwi'n trio siarad bach o Gymraeg efo nhw. Ond, prin iawn ydy'r adegau yn ei cyfleoedd neu siansys i siarad Cymraeg tu allan o'r cylch. A dyna peth anoddach, a dyna pam pwy bynnag dwi'n siarad efo, dwi'n dweud diolch a dim thank you bob tro. Just i ddangos i bobl bod y Gymraeg yn bodoli, a weithiau ti'n ffeindio bobl, ti'n siarad Cymraeg? Just trwy ddeud diolch iddyn nhw. So, I'm sort of on the hunt at the moment i ffeindio bobl yn Sir y Fflint, cos dwi'n gwybod bod yna lot fawr ohono ni. So, dwi just ar y hunt ar hyn o bryd.
dwi'n hela siaradwyr ar hyn o bryd. So, dim lot o gyfleoedd, ond weithiau pan ti'n byw mewn, a siŵr bod yn debyg yn Nghas Newydd hefyd, pan ti'n byw mewn llefydd fel hyn, weithiau ti di'r un sy'n gorfod wneud y cyfleoedd i dy hun a ffeindio llefydd i ddefnyddio Gymraeg. Mae'n beth neis, dwi'n meddwl. Os ydych chi'n barod i fynd allan i ddeud, dwi eisiau defnyddio Gymraeg, dwi eisiau siarad efo bobl yma, dwi eisiau ffeindio allan os dyn nhw'n siarad Cymraeg. Hyd yn oed os ydy'r Gymraeg yn afterthought yn dybendi, o leia bod yna meddwl am y Gymraeg, a wneud i ffeindio llefydd i siarad Cymraeg bob tro. Mae fel y diwrnod siamai symai na, y syniad bod pobl yn dweud ychydig o Gymraeg, a pwy a oer efallai bydd pobl eraill sy'n eisiau cael sgwrs yn Gymraeg hefyd. O'n i'n hoffi'r ffaith pan o'n i'n siarad gyda ti i drefnu'r sgwrs yma, nes di sôn am y lle takeaway lleol, lle ti'n dweud siamai neu helo neu beth bynnag i dechrau sgwrs. Dych chi beth yn gwybod pwy sy'n mynd i siarad Cymraeg nes bod ti'n dechrau sgwrs yn Gymraeg dy hun? Yn union, ie. And mae o'n dod o Twrci, actually, ond mae blant o'n mynd i ysgol Gymraeg, ond o'n i'n gwybod hynna, cos oedd y rhaid i ddeud bod, mae plant o'n mynd i ysgol Gymraeg, so nes i ddeud yn Twrceg, yn merchaba, sut o'i ti? And, da iawn, my friend. Oedd o'n siarad, a dweud, halen a vinegar efo sglodion. I was like, bod e ddim yn rhugl, oedd e just yn lyflu i siarad Cymraeg efo pobl, a ti byth yn gwybod. Pwy fysa meddwl fysa rhywun sy efo shop chips yn Sir y Fflint yn dod o Twrci yn gallu cael sgwrs yn Gymraeg efo fi. Ti byth yn gwybod, a mae'n werth o bob tro. Symai, sut o'i ti? Bore da, how are you? O leia bod yn gwybod bod y cyfle i siarad Cymraeg yna os maen nhw'n gallu ac os maen nhw eisiau. So, mae'n mor bwysig dechrau a gorffen y sgwrs yn Gymraeg. Bore da, how's things? Yeah, thanks, diolch. Dyna bydd hwnna yn anhygoel o beth i'r iaith Gymraeg os dyn ni'n gallu wneud hynna. Wel, diolch yn fawr unwaith eto i Stephen, a diolch i chi hefyd am wrando. Os ydych chi'n mwynhau'r sgwrs, beth am rannu'r podlediad gyda'ch ffrindiau? A chofiwch chi roi adolygiad ar eich hoff app podlediadau hefyd. Gallwch chi anfon eich sylwadau a chwestiynau trwy e-bost neu mastodon. Mae manylion yn y nodiadau. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.